Ken ka Manong Roger. Manong Roger. Ken ka Manong Roger. Pangibing layan iti kapadasan a makaited adan. Ken ka Manong Roger. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Manipod iti Triple R Productions. Isagot ka na kayo ti Your Drama Tips TV YouTube channel. Ti pakasaritaan ni pagayam nga elang ti Sinait Ilocos Sur. Nga inyornos para ti script ni Nestor Marcos. Kumusta kayo amin di ta Sinait Ilocos Sur? Agyaman kami ti agtultuloy a panangdengagyo karang ti drama mi nga unay daytan kaka anaraar tinamnama ken dayti iparang mita a ken ka Manong Roger. Kasto'y tilinaw ti surat ni Elang, ken ka Manong Roger. Adda anak iti parikot as saan ko akabaalan na sulbaren, iso nagsurataken ka. Ket sapay ko ma, tamaipayan iti solusyon na iti aparikot ko, babaen iti balakad mo. Kasto'y man tinangrugyan ti amin. Rickson! Umay kan, mangantan! Nakaydasara kon! Andak sinataya pa kal? Diyain sangput mo nga ikan itay bigat. Sinigang ko Opo, nag-imasal. Malaga ko naman. Sige. Agtugaw ka nga rudon ta mangantan. Ay na, agigupak itay ti digo ti sinigang amalaga. Oh, adto ti maluko, ngayon ti ulo ti malaga. Nan, ipis itakman iti sili. Ata, migo pa ko. Apo, nagapgadbot tayo. Ha? Bari, Naapgad ko nam kasamot. Kalkalaingan na mo, tiraman na iti panagkunak. salbag ka. Di mo amot agtimpla. Pinirdim ti ganas ko mang... Nay, apay nga yung impakbumutan tinakamaluko nga si Daem. Awanan ganas ko mangan. Nakapapgad ti lutom. Salbag ka kit di, awan lat pakapudpudnuan kan ka. Buisit kit dit kasti abiyang. Ingkugtar mo pa iti nakakasirola si Dan. Awanan ti linuto ka si Data. Impalag mo matang kanyak ti kaldero. Kayat mo tatong par ka. Padasam, urag pinatay ka. Saan ka kabutang? Mamitlay. Tatang, Lang. Pinagsangsangit ka. Umunod ka. nagapa kami manon ni tawanan bain nga sawag tatang. Manan. Agpay sumot tatang, kanayon naklasaksaktan. Silungay ko mataking basol. Sika, ta nakiasawa ka mo iti awanan bain. Diyak kayatin ni Rickson. Isina kong tatang. Sana kaslain na po iti asawa. Ano na punot nga isakmul mo kat masinit ka, mabalin mo ngayula. Basta diyak kayatin ni Rickson tatang. Diyak kayatin ti agawid di balay. Apay, anjat nagapaan yung manan aya. Gapula ang ititimpla ti sinigang ko nga ikan. Kunana anapgad ka no. Ay, ang mga nung nakaadumot, inyasin mo. Kalalaingan na laang titimpla na tatang. Nung talaga ki di agbirbiro kiti apa da di lalaki. Agasan nyo. Idi inigop na ti digot ti sinigang. Nagin uuyak. Sana ibaga anapgad. Isumot ti gapunang empatog na tinakamalukong. Alya, ayun na imot daitan. Iso kas taunay mo ti pungtot ko Inalak ti kaldero kat inbaot kon kan kwa na. Ay, agpadpada kayaw nakasta. Awan mayat nagpakumbaba. Adayo ti progreso ka na kayaw. Nukasta kanayaw nga agap-apa kayaw. Anyat plano milang. Apay nga da ka pala di ti balay na tatang mo. Saan kun akayat ti agawid iti balay? Agsinatan. Anya, dinak man butbut kan. Ta dinak mabutbutan. Agsinatan! Siga, sina no sina. Nawayak nga ruda na mga rumidjay agkurso na da kanyak abalo.
Anya, salbag ka. Si bibiyagak pailaan ng mga alakan iti sukat ko. Kunamot ngagsinatan. O di mga sawa akmanan. Tapno adda para luto kan para labak. Sana mabalin. Pues, no di mo kayat nga isukat ka, agawid ka na di balay. Kat na'y malaman, panagluluto manan. Nasaya at tasimmangtot kayon, Rickson. Ha? Lang. Nanang, Adda kamot gayam dito'y balay nanang. Wen, tanadamag ko anagapa kay manin nga gasawa. Kat napangkanagkamang dyan datatang mo. Iso nga imbaong ko ti asawam nga may nakasukunan. well, isot nang ibaon kanyak nga may kaay-ayon iti balay datatang elang. Nanang, bagbagaan yung amin ti anak yo. Day tala makiat apa kanyak tam muna. Agpada kayo nga arsaged. Tano adda ti sanyo akayat, apa dagos. Sana nasaya at ti kasta nga ramid yo. Nasaya atak no nasaya at kumamot ti anak yo nanang. Ngam no adda di na kinayat. Uray timplat dinengdeng laeng. Umanayan na pangapaan na kanyak no di na magustuhan. Di mo mutam mo kami tagtimpla. No saan anapgad, awan raman na. No saan anatangken, wano nakulbat, naluyak. Awan Kasano- lang pakapudpudman mo't keng ka. Sumardeng kayo man, agsinong bat kayo manen ako nak. Sursuruan nyo man ngamin to'y manugang yung agluto iti naimas na nang. No saan man matumpungan ti asawam ti kayat mo atimpla ti sidayo, saan ka kumadagos nga agpungtot. Ketap no awan riri, sikan ang amin ti agluto, wano mang timpla iti sidaan nyo. Talagang araramidan na ni Rickson timbalakad kan kuanan ni nanang na. Isunti ng sango iti ginatang ko ahito. Anya nga tati kayat na aluto. Ha? Nangaramid mo iti tudok. Ay, ituno na lakit di. Bay aklatan. Saan ko na pakibibiyangan. Amangan no siyak tumanon ti kaungot na, numadi ti panagraman na. Ay, nalabaak mutla amin amureng mi. Kan nakadalusak pa yun ito unod ti balay. Adot na trabaho, ta saan ngamin asyak ti nagluto. Lelang, umay ka man. Ah, apay. Apay nga tangay ayaban nakman ti asawak. Lelang! Wan, umayan! Salbag ka. Pulos nga awan pa kay ayawan kan ka. Anay, apay nagtungpa ka. Anya man ti basol ko. Kitaman. Kitam to ituntunok na naksat, itay adanapan ko ginatang iti store. Apay pabasulan nak. Awan lat panunot mon. Di mo lakinitan. Di mo timbagbaga. Sa maysa, no pakibiyangak, amangan no siyak tumanan ti kaungot puno pabasulom no maditi panagraman mo. Ti kunam ket di awan ang mom. Awanan ka itibain, nagsasao ka kaslawan sirsirbik nga asawam. Nalabos kan, diyak kayatan ti kasyabiyag. Nay, papanamon. Oy, agsubli ka. Tatang, inak ireklamo ni Rickson. Inak ireklamon. Tapay, nagapa kayo manay? Sino nga iti pangireklamuam? Inak ireklamo ka dagiti pulis. Oray mabalo dan. Anya manan ay tinaramid kan kanirik sound. Nay, nagsagit ka matay. Anya ay tinapasamak. Tinungpanak kit din. Oray lalimitam ti pingping ko tinungpana. Anya, Nalabusan teraramidan na kanyak. Isungay nakireklamo ka dagiti pulis. Oray mabalo dan. Awan tiranta ka makiasawa. Nagsina kami ti anak yun nanang. Sige. Kaswam na tangaraw ti asawam. Nuso ti kayat mo. Ingkal patulong ka dagiti among makatulong ka. Tapno na dardaras ti panakaibalog ti asawam. elang. Nasakit unay tinakam kan kati katugangam. Iti panangipulong mo ka iti pulis. Iti raramidon kan kati asawam. Saan kumatkit di nga ipursigi ti kaso kontra kan kwa na tatang? Ngamkit di. Kayat ko pagsasaritaan mi iti kwerpo ti pulisya dagiti madingar aramidon ti asawak kanyak. Tabarang mapabutngan kat agbalbaliw. Ala, sa apay ko mga ron. Iti panangipapulis mo iti asawam. Mabuting taon amang dangran ken ka.
Agyaman na karig ti polis ngayon may nangalakan niya kita'y bigat. Di daking balod. Siyak ti rumbeng apagyamanam Rickson. Tasaan kong empursigi ti kaso kontraken ka. Talaga mabalod ka kuma, nindarum ka. Gapu ka dagitar aramidom kanya. Ilang. Kasla ka mula nakukukan abis sukul itag sa sarita tayo kadagiti pulis. Siyempre agpakumbabaaglatan. Pulis di kasarsarita kon. Laglagi pong ti pinirmaam akasuratan, itay nagsasarita tayo. Ingkarim adinak tunsaktan iti uray kaanuman. Uy, di ka pandanakan bakit? Sila lagi pakakanayon iti dadya akatulagan. Sapay lako mga rod, tama urnustan ti bagbagita kas agasawa. Wen nga rod tatang, nakasaysayaat. Padasan nakpay adiswan. Sigurado apay balod kon. Kumusta kan? Balasang ka? Da kayo gayam tatang, sumrek kayo Agyaman na. Ni Rickson na yan na. Rimor mo tatang. Napanan na. Diyak mo di namot imbagbaga. Kahit kumusta kay nga rodo na doa. Makalawas ang tinapalabas. Sipod nagsango kayo iti kwerpo ti pulisya. Talaga napabut ngan san tatang. Tasipod idi, awan mo ti reklamo na kanyak. Adapay na minsan, adyak na asin ang ti pinakbot ko at tarong asindami. Sindana mo't asaan na nagreklamo. Anya? Ay, talaga nga raw na nagbalbaliw ay. Napabut ngan kunayo atatang. Mayat nga ron di panang papulis mo kinkwa na anak ka. Un atatang, nasaya at launay. Padasin na pa'y adiswan akot, paibalod kon. Malaman ngam aging gaita, di pa'y simangpot ni Rickson. Isu siguro daytan. Mabitlaang! Nagpayag ka matan na ngay lukat tiri daw. Ha? Nabartak ka simangpot? Aba, reklamam. Apay nga, yakas na tisungbat mo, Rickson. Naginumam aya? Awang bibiyang mo no sa di naman tinaginumak. Iso matla nagmalmalam nga awan ka. Taarak man gaya mong tinatupag mo. Kaputa mom no apay. Anya ti makagapuan nagbartek ka. Ibagbaga ngamin lang iti tao. Nga under na kanon. Sipod pinapulis na. Anya? Awan mo tinang nangagwa kasta nga istorya? No addaman na kay bagaken ka, amangan no kayat dalaeng nga agapatamanen. Puno ti bagbagada. Akaslak Andres di saya. Sipon nagsangot na iti perput ti pulisya. Isa nagbartagak. No may kakit din talabaran ka. Siguro bartek mo lang dagiti ibagbagam kanyak. Umay kan? Saan nakasagidan? Tagura ka. Kayat mo ta... Di naklayatan na kasta Apay nalipata mong day di karim iti sangwanan dagiti pulis at dinakdangran. Huwag gaya man niya. Abang mabalod ako na madiswan ka. Baka pong tutak unay. Tinaray mo mutan na kinugtaran ti TV. Nabuungan Ipakita ka lang iti tao. Asana nga Andresaya. Sino nga min aya dagiti sugsug amang ibagbaga nga Andresaya ka? Kaputad dakarik ka nagiti pulis. Asaan ka nadangran. Takdirak na dyan. Ngamkit di. Nagiti alikamon tati pagipapasak no dadyak kaya. Saan di ka dadaal ka dagiti alikamon tarikson. Usulaytan, sumardan kan. Di kan agperde. Manong Roger, daytoy ita ti problema. Agpaiso asaan nako nadangdangran ti asawak. Ngem nagitimet alikaman me ti pagipapasan na apirjen nukas ta nga adda di na magustuhan. Awanen ti agbayag nga alikaman me. Uray nangina, bagkaten na nga ibarsak nukas jay a makapungtot. Imbuong na ti TV me. Minalmalo na ti water dispenser me.
Imbaot-baot na dagiti kaldero kada kasirola mi. Impurwak na pa dagiti plato mi, ken dinadael na ti aparador mi. Kaslag mauyong no kasjay nga agpungtot. Kayat kun nga isina wenno talawan. Anya ti aramideg, pangaasim tabalakad ng nakmanong. Ti pagayam mo, elang. Pagayam elang, nakatumpong kay tinauyong asawa. Ngam anusam, di mo isinsina ta agasawa kayo kat ngarod. Kanayunam ket di abagbagaan, ken allukuyem ngayon kay makimisa wano makigimong. Tabarang no iti panakangig na kadagiti sasao ti Diyos, ket maamiris na dagiti biddut na. Ikararag mo, asapay ko mata malawlawagan ti panunot na. Ket agbaliw ti dakes nga aramid na. Ngam lagi piraklap ta, tunggal makapungtot, yaman mo iti barangay. Ta nairanta adag iti opisyal ti mangurnos kadag iti agdiriri. Ket sapay kumata mabagbagaan. Tarigagayak mat dayta. Ken kastay na kunak, ikararagam met iti napasneg. Nasaya at ti panggap mo iti kararag mo. Isapat check adenggen ti Diyos dayta. Takayat ti Diyos anaragsak, natalna, ken nabaligi dagiti agasawa. Kastay ko na ni katugangam, asaan kayo nga aggiddan nga agpungtot ken agsintir launay. Masapol ano agpungtot ti maysa, napakumbaba, wenno agulimagmat ti maysa, tapno saan arumobrob ti apa. Ngam nasaysayat no awan agpungtot. Aglalo no agpada nga agpungtot ti agasawa, talagang agsinnabat ket gubat ti mapasamak. Isa saan mabusuren, saan marurudan, wenno tutupan ti asawam no agpudpudot. Ipakitam ket di anasaya at kang asawa, tapno maayayo ken makaamiris. Daytanton ti maysa a mamagbalbaliw ken kuana. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ni Elang iti Sinait Ilocos Sur nga inyornos para iti script ni Nestor Marcos. Dito'y drama tayo, Kenka Manong Roger. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.